Halo guys, saya mau berbagi pengalaman dulu nih. Sekalian mau simpan ini resep di YouTube supaya kalau kapan-kapan ada yang mau batuk-batuk atau mau sakit-sakit badan, flu, mau dapat ingat ini resep ini. Ini mother batuk-batuk kan guys, tidak mau berhenti itu batuk. Kong saya kasih minum ini guys. Madu kahira ditambah dengan obat batuk. Kalau mother pilih obat batuk ini guys, karena dia suka yang mentol-mentol sirup. Kong supaya tambah kuat itu kondisi, kasih jeruk, kasih juga ini guys, buah kurma setiap hari. Mother ada makan, kalau belum ada makanan dia makan ini guys. Dan kondisinya sekarang mulai berangsur-angsur sembuh, berangsur-angsur pulih guys, sudah mulai sehat, mulai kuat, bisa nonton YouTube, ketawa-ketawa. Itu kemajuannya guys. Jadi jangan lupa nih, ini juga pengalaman saya waktu lalu batuk-batuk. Saya coba minum ini guys dengan obat batuk, tapi saya bukan pakai obat batuk ini, saya pakai obat batuk apa itu, OBH atau apa itu yang suami ada beli. Pokoknya intinya ini guys, kalau batuk atau flu harus minum ini, madu kahira. Ini bukan iklan ya, saya hanya berbagi info. Ini cuma ada pesan di online guys, ada lewat di FB. Saya coba pesan, ternyata manjur guys. Jangan lupa kalau mau order pia nih, pia Gorontalo terenyah, itu jualan saya guys. Oke, terima kasih.